Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, papél feto importante. Tanba ne'e presiza promove feto iha Polísia Nasionál Timor-Leste nia laran no parte hotu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e liuhusi diskursu bainhira partisipa selebrasaun aniversáriu PNTL ba dala 24 iha UEP Bairru Pité, kuarta ne'e. Xefe Estadu dehan, nia tau feto sira iha pozisaun líder iha Prezidénsia Repúblika nia laran. I Prezidente mós buka atu halo balansu iha selesaun no tau rekursus umanus entre mane ho feto. Horta fiar katak feto lidera sai forte no dezenvolve ho partisipasaun tomak husi feto sira ne'ebé hetan formasaun di'ak no prontu atu kontribui ho signifikativu ba progresu komunidade tomak. Nune'e mós Komandu Jerál PNTL Komisáriu Jerál Henrique da Costa dehan, segredu susesu mak sempre ho profisionalizmu no reziliénsia, profisionalizmu iha servisu ne'ebé ezekuta, reziliénsia iha esforsu profisionál ne'ebé uza hodi apoiu populasaun loron-loron. Emerenciana Pinto, STL News.